Kaham jotono. Puilano norok jotono hambai ma rio. Chwng jotono saimano tini oro political party simiya, civil society, NGO, jara rajniti bai kwrwngjakya, borok bo tini oro phai sok paikha. Tamni hinkhe obo chini ha no narwknani, chini identity no bachi rwnani, obo survival and existence ni kok. Nwng ang tini obo hai khe kurum kuthum khe kwbang khe phaiya hwnkhe, ayang phatar hani phainairok taibo bwkha bang, taibo bwkha torwi hapainai. Norok jotono hambai ma rio tini, specially YTF, TWF, norok lead nawi aswk borok kwbang khe tini phaimani bagwi. Oro kunu political game kwrwi. Chwng tini ha kesep kai, BJP ni bo kesep nai, CPIM ni bo kesep nai, Tipra Motha ni bo kesep nai. Nwng ang kok saya hwnkhe tini Monu block ni under o 1 lakh borok hwnkhe tai 2 bosoro 2 lakh wngwi thanai. Aphuru nwng sabono chakri rinai, bo ration o mai kariwi charwi mannai, sorkar tamo khainai? Am bagwino chwng tini oro deputation rwna ma phaikha. O deputation chini swnamjakya. Obo Ministry of Home Affairs, Central Government ni bwkhaktwi khe 30 din ni timeline rwjak. 30 din ni bising illegal immigrants jara phatar hani phainai, Bangladesh ni wngthung, Myanmar ni wngthung ba onno country ni, borokno naitugwi detect khaiwi borokno detention center swnamwi tonwi borokno deport khainani bagwi. Jara chini o movement no participate khaiya rok, norok kaham khe khwnai narwkdi. Tai jara 10-20 hajar ni bagwi nono document swnamwi nini panchayat o borok danai rok manjak kha hwnkhe phiyok yanai, manjak kha hwnkhe police twlangwi, government ni officials twlangwi chwng action nahnani badhyo wngnai. Nini o 10-20 hajar ni bagwi chwng chini bwsa bwtwi ni future, bobisot chwng nosto khaimaya nai. Jara tini oro phainai, norok bo kaham khe khwnai narwkdi, norok ni nok gana gini phaijak tongkha hwnkhe, ba kebo hai khe asroi rwi tongkha hwnkhe, norok direct chwng bai kwrwngdi, bubagra bo phone number rijak, a jaga call khaidi, SDM no report khaidi, SDPO tongo, OC tongo, jotono report khaiwi, jate chwng borokno borok phaiman jagani phirogwi rohornani. Chwng oro kunu communal bo khaiya nai, chwng jeta Bharat ni Songbidan je tongmani, constitution ni raida je swijak tongmani, chwng aboni bisingtwi khaino borokno khainai. Bui kwbangma kok swngwi mano. Onno party rok tangwi kunu kok saya, Chief Minister tangwi kok saya, omuk minister tangwi kok saya. Chwng naina thangya, chwng insecure feel khaio, chwng threat feel khaio. National security ni issue obo. Chwng kirio, amogwi chwng lamao ma ongkhoro, chwng khorang ma tisao. Kwbangma somoyo nugo bui, 10-15 din pore khe jotono pogwi thango. Chwng o tini ni rally, tini paikha nogo thangkha aswk baiya, nogo thangwi tamo khainai, bahai khe chinnito khainai, panchayat o sabo borokno registry rwkha, general area ni borok wngwi tongwi bo ADC o bahai khe hap paikha, obono panchayat o thangdi, nwng public wngwi thangdi, nwng leader hwnwi sana nangya, nwng party ni borok hwnwi sana nangya, panchayat ni borok nono badhyo wngnai rinani data, nwng a data no nawi chini yago rw phaidi, bad baki action bahai khe nanai, chwng abo nanai. Tini norok phai manjak phaima bagwi jotono hambai, norok o mission no India ni proud citizen, kaisa nagorik, kaham kwrwng nagorik hwnwi sak sakno uansugwi detect, deport, tai orni Bangladeshi eba Myanmar ni jara phainai borokno chwng phirogwi rohornani o imangno mukthang khainani bagwi loge rwdi, tai tini loge rw phaima bagwi belai khe no hambai. Jotono no kaham kwrwng khe nogo thana wngthung, tai nogo thangwi chini o samungno bahai khe khainai norok kwrwng laiwi chwngno janokna wngthung. Jotono hambai.